The Journey of Faith dipersembahkan oleh dan untuk 3 generasi. Aku anak raja, di atas segala raja. Bagaimana bisa hidupku biasa? Hanya di hadirat Tuhan, di gunung kudusnya, kita dibaharui dan disegarkan. Sebab itu ku memujimu, Engkau Allah. Album ini dipersembahkan sebagai ucapan syukur kepada Tuhan atas pertolongan dan penyertaannya selama 27 tahun dan untuk pembangunan rumah persembahan yang didedikasikan hanya untuk Tuhan Yesus. Dan kami umatmu. Dapatkan CD-nya dengan menghubungi Saudari Betty di 0811 607 9990 atau Saudari Stefani di 0831 9711 1160. Kami bawa persembahan bagi Allah, korban pujian. Besarlah Tuhan, besar Kau Raja, ditinggikan selamanya. Kami berikan segala hormat atas. Haleluya. Ramangende cita datama, datama ende honoku, pamujiauku di debataku. Oh datama halasonoku dengan bahasa. Shalom. Horas madi hamu sude akadongan saha porsiaon. Manang di dia pehamu. Sonari nama dohoti parminggota apala ditikion. Taparade marohata asa tapuka parminggota. Haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Beta Hita Manortor memuji-muji Tuhan. Idia pehamu amang inang. Beta Hita Marende memuji-muji Tuhan. Sombama Jehovah de batata, amin haleluya. Si gong langita, roong rohi isina, amin haleluya. Beta Hita lau bersinggah tujona, amin haleluya. Nasokal jalanan, badiado Jehovah, amin haleluya. Amen haleluya. Edehon amen haleluya. Edehon amen haleluya. Edehon amen haleluya. Cima Jehovah de batata, amen haleluya. Para si rohana sumurung do ibada, amen haleluya. Edehon ma goan ni de batata, amen haleluya. Allah ni de kani basana do tuhita, amen haleluya. Edehon amen haleluya.
Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Puji ma Tuhan, haleluya. Ramahita hudulhon, kita soba mahi ibana. Disok kami roh Tuhan, mamuji-muji guarmi. Moleatema, sude, tolong mi Tuhan ya Tuhan. Yang ku malu sama kalau nang robe hali susungi lau makaro posoluki mono Tuhan parhatasa mandok hatanai kosam sai saudoi sai saudoi sai saudoi Unang beho mabiar. Jambe mabiarau disi mangaluka osoluki hari Tuhan kudokati atung godang pemusuki lama karo posoluki sai laudoi Salaudoi, sianlah buki, atau parlo jondo soluku tulabu, hana sona. Naso adong beda pot susah Tusi napadala nati lau madapot tosu goi sepatana lorong do sohaluka galubasi lorong do sohaluka galubasi dunia sakit ikon hutio toto Jesusi Tabuka marohata, soba maimana, kita soba matuhata.
maita edeho. Naku malu jangan kalau nang rope hari susungi lau makaro posoluki bolo Tuhan parhatasau mandok hatana ikosau sai sadoi Unang beho mabiar. yang memabiarau bisi mengaluka hosoluki hai Tuhan kudongaki hai tunggodang pemusuki lau akaro hosoluki sai laudoi sianglah bukti Kok malu jodoh soluku tulaku Hana sona Naso adong beda pot susah adi Tudos tu sinang pardalah naki Lau mandapo tosu goi Sepatana lorong do Sohaluga galupani Togu tanaki di jalan nasai mauli di marukion hasusah Tung Jesus haporusati Nabe di dalam diiring Yesus abdisi diiring Yesus abdisi diiring Yesus
Shenayana Malayana Yamalaya Shenayana Yamalaya Sanos Shenayana Yana Yasi Hallelujah. Iastutu Iastutu Dot mudarbi muria Ias somon hamas ma Iastutu Iastutu Dot mudarbi muria Ias somon hamas ma Iastutu Parade Marohata Iastutu Jot mudarbi muria Ias somon hamas ma Iastutu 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 Dot mudarbi muria Ias somon hamas ma Dot mudarbi muria Ias somon hamas ma Dot mudarbi muria Ias somon hamas Haleluya. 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 Uria maralama ya shikana raralala masyati. Ina maralama ya shikina ramataka maralama tuina rabasa. Tuhan partogo na to hatulosa. Hoda partogo pantoan nami. Hoda lampulo pudi molu nami oleh Tuhan. Hoda salut na. Na burjudoho Tuhan. Mau lihat emang aleama. Apalah diobason rodo hami marsoba tujulung ale Tuhan. Ala hodo na permudu-mudu ngulu nami. Jalatung maca di hapor luhon rohanami do pertodion nami. Asa tok-tok kami boy ale Tuhan. Marsaur dohoto. Di bagasan Arion Tuhan manang di dia pe akaruasmu sonari. Homa na manopot na sida, bongot maho di tonga-tonga na sida, ali Tuhan, pasu-pasu ma saluhut na, akka na porsea tuho, jala tongdo mangido hami tuho, tata ma saluhut na, akka na pogus, akka na marsahit, ro di akka na marsak, binaini si taonon, akka do na masa si saunarion. Tuhan, tuhoma ali Tuhan Jehovah, pasahat diri nami
Hupasahat diri nami dohot sudi akaruasmu ale Tuhan. Asa homa nagabi pangod dia di ngulu nami. Ay hodo si pangulu hajol maon. Say padungo mahami ali Tuhan. Asa toktong kami unang say di pauto-oto si boli si hami. Alay homa na toktong gabi parmonang di ngulu nami. Asa monak kami mangalo maralo hajahaton dot akapabenan di si bolis. Naing maliano mutu hami ali Tuhan tupal hanguluan saliling dililing na. Alani ali amang apala diobason bongot maho dohot to di perbadia mangingani saluhut akka pikiran ate-ate nami sudurina. Asa mangatusi hami di akka dalammu di hari-hari na perpudion ale Tuhan. Asa dapot hangulua kami. Asa terpabongo to hami Tuhara jomu na di bandua gijangi. Sayului matang yang nami ali Tuhan. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahita dengan atabi. Salom. Horas madihita saluhutna. Sadarion. Hubuat do sada odolan. Nagabe odolan ni jamita dihita apala di perminggota sadarion. Dohot judulnya manang temana unak koma biar audo lebu lebum. Wene maon sian sada Musa bidu pasap limahon dimulai sian ayat na parjolo saha tu ayat na pa onopon. Hujaha majolo sian joloon paitu tamuma di ingana munabe. Dung salpu akka jamita odeng Roma hatani Jahoba tu si Abram. Marhite-hite alatan nin nama. Una komabiar ale Abram. Audo lobu-lobum. Upam macai belga. Alai ninna si Abram. O ale Tuhan Jahoba. Ahamale honom mudiau. Saina punu doau. Si Eliezer nasia Damaskus nama sitean bagaso. Akup ni ninna si Abram. Dih dangadok pinoparhu di lehoko. Jalaida anak na tubuh di bagasa jabukku nama sitean au. Dungi Roma hatani Jahoba madok tu ibana. Dangi bana tumeyako. Naruar siap butuham. Ibana tumeyako. Dungi ditogihot Tuhan ibana. Ruar tubalian. Jalaninna. Uatailihom madepak langiti. Jala bilangi akabitang. Molo habilang ako akai. Dungi didok muse tu ibana. Songonima pinoparmu sogut. Jadi porsea masih Abram di Jahoba. Gabe hati goranna doi dietong Jahoba. Ima sahana. Hurian itu hatta hamu akadongan na saporseaon di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Buku sadamu saon didok-dok di bagasan bahasa Indonesia kitab Kejadian. Namar haroroa doi siak kata Heber beresit manang pada mulanya. Namar lapata doi mula ninasa na adong manang haroroan ninasa na adong. Jadi sada Musa diguari do muse dohot Genesis. Namar lapatan maon bona. Artinya lapatanna ima buku namari Sihon pajadian ni portibion. Alani boy dodohonon buku sada Musaon ima buku namanari ngoton mulani saluhuna. Laos buku sada Musaoma na paradehon sada ladasan hakiki ni buku na badiai ima bibel taon. Terbukti doi di godang ni ragam akatema na boy Jepang di bukuon.
Isarana tema na manaringot ton taringot tu panopaon ni portibion rodi luhut pangisina. Taringot tu jolma, taringot tu dosa ni jolma, dohot sejarah haluau ni jolma. Nang sejarah ni hasahatan pasu-pasu ni debata tu akka jolma na makabiari ibana. Dohot lado pe akana asing, macegudang do na disuraton di buku Sadamusaon. Sabolus saya hira buku turi-turiad do bukuon. Alay tumikos do molo tardok bukuon, buku panidangion napabotohon tu ise do debata. Ya, jadi behado debata marhuaso mano paportibion. Jala behado debata mangula di ngolu ni jolma. Sada natarida sian pangulaon ni debata di ngolu ni jolma, ima marhite Abram. Abram, sada sian piga-piga jolma na terbarita di pada Narobi, na diurubi debata. Di bidu 15 on, buku Sadamusaon, Jupang do dihita sada tema nama naringoti permulaan di perpadanan bangsa Israel. Do debata marhite si Abram. Marhite perpadanan dipilih debatado akan porseai. Gabe hasahatan ni pasu-pasuna tunasa hajol mahon. Jadi debata merpadan lao mangalehon pinopar tu si Abraham. Tu si Abram. Iya pangidoan taringot tu pinopar donat rumikot sian akan narikot di pernguluanon. Pangidoan aka arta nakpe nunga diuraihon tu si Abraham di pasal pituhon. Ya, nah ai pinopar donat riko di aka pai solat. Dia tu si hamur teh kainang pai solat. Amang do tamuna kedongan pai solati ima si Abramo na di jauh debata doon haluar mulak sian urkasdim maninggal hon sude aka keluargana sude aka arta jadi kaluar sian urkasdimon borhak sian urkasdim hola mabuani sedo hola dohot inatana do dangadong dia diana ido makana ido alana macepor ludo di akapai solat rikotia do di akapai solat akapinopar asa gudang alana salah do mulak keluar ngai tinggal hon akka keluargana jadi alai tu akka partani tung rumiko do tano dinasida ai tano do mual ni ngulu-ngulu dinasida ia molo tu akka raja manang panggonggomi di bangsa Israel riko mana duai ima pinopar dohot tano. Jadi mulai sian ayat perjolo nakiningan molo tapai hutihut didok disi unak koma biar ale Abraham au dolo bulobum upam macai balga. Adong dua hal nama dasori si Abram gabe hatahuton. Nah perjolo mabiar do si Abram tu si kedolaomer dohot akadonganna ati romuse mamusui doppa ibana. Alana nabura do peri taluh di taluhon si Abramon si kedolameron. Nasian habicaran lao paluahon anak ni silut. Ala diperhatoban boido mabiar si Abram ala atik tung romuse parangan nasian habicarani marporang madapoton si Abraham. Dada hamatean anggo nani habiaran ni si Abraham. Alai ala naso merda dana dope ibana. Na manguduti hajol mau ni dirina, hajol mau ni si Abraham atik tung mata ibana di parporangan. Na paduahon
Labbal gama biari alalam matua dagingna. Nunga hira-hira dapot hitas yang turpukon molo tapai hutihut ya diuji maha porsiaon ni si Abraham. Ainung ngatibuhian saya dipatu bagio debata bagai-bagai tu si Abraham. Secara manusiawi merupakan hal na wajar do gabe tubuh rohani si Abraham di bagasan roha biar ni roha. Si Abraham secara khusus mabiar ribana gabe halakna asing ma sitean di bagasna. Halakna asing ma nagabe na punasa warisanna. Alai di suatu situasi kejiwaan nago roha biar si Abraham di pasah jauh bama hatana. Didok ma tu si Abraham. Una koma biar audo lobu-lobum. Hata unang mabiar namar lapata doon debata sadiri na bertanggung jawab di ngulu ni si Abraham. Lao mga ramoti nguluna jala mga lehon upa hapitoranna di haporsiaonna. Hata lobu-lobu molo di bahasa Indonesia didok mai perisai. Sai di honahod do itu parporangan. Dipakai do lobu-lobu lao mangalinggomi diri siap podang nang hujur ro di anak ni pana. Anggo akka anak milenial sonari hurang na mga tusi doon di akka situasi songonon. Alana dang diboto halakobe songo dia hujur. Molo hujuri di do may tombak. Nah molo marburu biasa na dibuan nak kamat tadodang sonari bodil nama dibuan. Anggo na jului hujur lo dibahin. Nah jadi molo perisai molo lebu-lebu om masada perisai. Alani hata lebu-lebu mangodolhon pabua debatado natoktong mangalinggomi si Abraham maralohon akamusu namar sakap mamunu ibana. Nang di akaragam ni si parukilon. Dung didok debata upam maca belga padohanom marlapatan mangihut to debata dang adong narugi molo didok kon upam maca belga berarti upamu besar. Nah itu nah marlapatan itu mangihut to debata dang adong narugi alai sebaliknya akka parutungan do ya harus hamu kainang rugi. Udahlah sudah hita ya mengalami rugi ate. Apalagi ke pertiga-tiga. Akka di nama sasonarion. Gudang do binege akka holso-holso. Molo lawi ba tu pasar. Molo lawi ba maronan. Molo niarga akka siargaon. Gudang do akka ini madok ka parengge-rengge madok ko kenatai. Bah daksaha tu modal. Dang mula modal. Rugi do ninna. Alai anggo debata mangalian upa tu si Abraham didok-do macai balga. Ay soadong na pinangidod ni debata songon pangidon ni jolma. Ia soholan hapor seao tiba na sabing. Ido alana saya terus dibuat debata hala Israel mulai sian haluar halaki sian tano Misir. Lama dapot ton tano kanan sampai 40 tahun. Ahana nigil di debata. Asatok tong do bangso Israeli marhapor seaon. Na tutu si tutu na sida tu Jehovah. Diodol ho debatado baga-bagana. Marhite-hite hatana. Jalan marhite hatai dileo debatado sada jaminan tu si Abraham paboa na debatado na gabi dongan na manang tu dia ibana mangalaka. Jalan laos debata sadiri do upa ima jabar manang laba na suboy lokang sian ngolu ni si Abraham. Ayo do na balgada. Mulai dok debatama upam. Mulai dok debatama parutunganmu. Adong nagbal gabi sa debatamu na.
rimangi hamujo. Adong di portibio di rohamuna na ubal ga de pesa debata. Tanga dong. Ai baru na mano patano laut do sude portibion. Jadi tung macai Jahoba na bolo na balga situ tudo ibana. Jala ido ridok debata tu si Abraham. Ang sadiri ma nagabe upam. Ang sadiri ma nagabe jabarmu. Ang sadiri ma nagabe labam. Macai balga situ tu. Di bait tu hatta. Di leot tu hatta upa tu akka na makaporsya ibana. Debata na mangolu. Gabi dongan na. Jala na toktong mga lehon gogo di ibana. Lao madalani nguluna. Dugi dido si Abraham mamusena. Si Abraham mangalusi hata ni debata. Adong dison sada keluhan ni si Abraham. Oh ale tu hajahoba. Hama lehonom mudiau. Nah coba do pikiri. Baru dapat doko Tuhan. Upam balga. Maca balga. Alai hapur siang ni siapa. So naganggu ibana tikini. Oh tu hajahoba. Hamale honom mudiau. Mulo tauji. Manulikit alus ni si Abrahamon. Sasitong na. On merupakan alus na gok. Hagangguon di roha. Dot alus di alus ni si Abraham. Adong sautik hagong gua di rohana. Alay do Tuhan. Ido ko debata. Au maupam. Balga upam. Alay si Abraham dison. Buasa. Buasa. Dak porsea manang hurang porsea ibana. Nah tu do debata mga leon upana. Maca balga tu ibana. Secara khusus taringo tu pinoparna. Na sohadong dope hati-hai. Jadi hebar tu situasi na hinolsohon ni si Abrahami. Tentu boy do tu pikiran na meragam di ibana. Pikiran-pikiran na mabain ibana ganggu manguloi hata ni debata. Akadia may. Diboto si Abraham doinya. Ia debata do na majagai ibana. Siya misir. Itu tiki masa perporangan. Opak raja mangalo manang rima raja. Dung diliho debatado akka arta di bana. Marhite-hite ima. Boy do hono nunga di jalo si Abraham gudang pasu-pasu di debata. Alay daulo bisian arta narumikot di hasiholi si Abraham ima pinopar. Asa gabe sada jamita doi di si Abraham. Ay marisuang do akka pasu-pasu di arta iya soadong pinopar na majalosa. Ima hape parmikiro niya kajol maon. Hape badan ni debata iya si Abraham do pinopar na asa gabi pasu-pasu. Tu salugut bangso. Dada marlaku be alai gagal si ala punu nama ibana. Moloy dok hata punu di halak batak on macengerido. Alana dangadong be menuruson keluargana. Generasina. Idolana dok si Abrahami. Babu hama gabi pasu-pasu. Sahat tu bangso. Bangso na asing. Ay molo suadong do. Idok nakining. Pinoparna. Na mga puli rohana ima hasosorang ni sadada danak ditonga ni keluarga nanggo pala sada ido na ni rikoti di goluna na pala na rikot hati hai asa unang tu hatoban na si Eliezer si Damsik ya arta ate-ateana ni molodung moding ibana alay hati hai molo soadok pinopar na mananggeleng na ikut tu hatoban na do arta ate-ateanan. Jadi Eliezeron lapatan na di di Musa 2 Musa bidu 10 alo ayat 4 lapatan ni Eliezeron debataku pangurupiku. Ibana anak na tubu di bagasa jabu ni si Abraham. Nagabe si tean ibana molo sadok pinopare si Abraham. Oma na jot say dipikirhon si Abraham. Molo tung adong anon molo tukso adong pinoparhu. Bagabe si Eliezeron nama nagabe manean di
aka arta do sude napna di punasa. Di ayat 4, dungi Roma hatani Jahoba madok tu ibana. Dang ibana tu meyako. Naruar siap butuham. Ibana tu meyako. Dungi ditogihat Tuhan ibana ruar tu balian. Jalaninna. Uataili homma. Depak langiti. Jala bilangi akabitang. Molo habilang ako akai. Dungi didok muse tu ibana. Songonima pinoparmu sogut. Di tonga-tonga ni hagangguan ni roha na songoni, roha tani debata. Mangalusi holso dohot uas ni roha ni si Abram. Di debata ma tu ibana. Dang ibana tu meako. Naruar siap butuham. Ibana tu meako. Di pasah debatado tu ibana. Baga-baga lao palaguhon roha patoguhon roha dohot pikiran ni si Abraham. Asa unang ganggu rohana. Jala unang tahutan manang mabiar ibana dihatani debata. Memang ganggu no rohani si Abraham taringot hatani debata nanaing mangaliho pinopar tu ibana naruar siap butuhana. Ay marasing do na nilo debatado situasi pernguluan ni si Abraham naung lamatua. Jala lamdosian na nilo ni debata na ikotubuan anak di ngoluna. Secara logika manginang, memang dang terterima akal baga-baga ni debatai. Alai marhite huasona. Buido di patupa debata itu si Abraham. Upani hapor seona nang teruji di adopan ni debata. Upah dia do dilihat debata tu ibana. Dada hamoraun mananggor na terbarita. Alai dileho debata do hobar tu uas ni rohana. Ima dapotan pasu-pasu di hagabion. Ala kita kan adong dulaguna sunguni. Hamoraun hagabeon hasangapon idoli lului na deba ninna. Oma akan nadi lului aka parnguluo di portibuon. Pola do dilubaho debata songon torop ni bilangan aka bintang na di langit. Mapinopar ni si Abrahamon. Totu mauldo atusan ni pikiran padokanon. Harus sahala pe soadong dope. Alay nung ngapitor di baga-bagao torop. Songo bitang di langit na sohabilangan. Sabulus macay las dorohani mabigay. Saha na pinarsita-sita. Alay sabulus nari. Boy dohonon daktar patupay. Alanung nga matua daging. Di ayat onom di dokon. Jadi porseama si Abraham di Jahoba. Gabe hati goran nadoi dietong Jahoba. Nah hamu akadonga sa porseaon. Porseama si Abraham ni alus na macai takas jala uduk hatani debata. Alus na boy mangalubi pikiran ni jolma. Ay mamuka siya bonana pe, so diboto si Abraham inganan si topoton na di persuruan ni debata. Asa meninggal hon urkasdim. Inganan ni aka opung na. Dohot aka amana, dohot inana, do sudi aka keluargana patiki. Alay buka si bana. Holan hapor sial sabindo. Na hibuldo di pangudukonon na di persuruan ni debata. Di jamita oppe, jupa kita do na songoni. Hapor seaon na hibuldo alus na di na didok debata. Torop ma pinoparmu songo torop ni bitang di langit. Hapor seaon na ido di ida debata. Ido gabe sahalak
na pinapulik ni debatado si Abraham gabi opuni aka na porsea. Dido di bahasa Indonesia bapa orang percaya ma si Abraham. Hamu kadonga sa porseaon molo terus tapahut-ihut dang ditulak si Abraham pada ni debata. Di jalo ibana doi jala di haporseai. Ima hapitoranna. Dada si Eliezer be namanya ibana. Alay anak na siya putuhana. Siyan siweon na sa diri do. Anak kandung na ikon si Paimaimona. Di somma adong haporseahon di si Abraham. Porsea sa urdot dohot. Siyan hata heber di doko ni aman. Nah. Jala tadodo jojo dina manutup tangiang hita madok amin. Nah, namar lapata ni manoktong gogo dang muba satia manang setia. Jala hata aman manang aminon patuduhon sada alus manolopi padohan ni sasahalak dohot majalo di bagasan bulus ni roha. Gabe hati goranna doi dietong Jahoba. Pola sahat tulu hali di surat Rom, jala sahali dipakai do di surat Galatia. Jala nabui gabe hati goran di debata, siala nau kapdo rohani si Abraham majakon hatani debata. Gabe di hati goran di hata beb heber sadikim sedekah di hati Indonesia sedekah. Derma di jalo di bata hati goran si Abraham dada sian parsauranna doh di bata dada ala ulaonna dada ala pelianna alai ala ni rohana ido nau kaptu hata ni di bata asa sadalan saurdot doh sakap ni di bata nang dingolut tau pea kamanginang hamu kadongan sude hita di ngolut taupe sude tangiak tak. Dada patuduhon asa pangaduat tai na saut. Alai asa martangiak pehita. Di sima asa sadalar pangiduat ta. Dohot pangiduan ni debata. Manang sakap ni debata. Dungi dohonot tama. Say sao malomoni roham. Ay danga dong naso tarpatupa debata. Ido diajar hot Tuhan Yesus tua kasih siana. Di tangiang alea manami say sau malomoni roham di portibion songon na di Banua Kicang oddo nanek si pahusor-husorotna marhite-hite turpuk dihita sadirion biar ni roha song si Abraham do sude jolmaon nahya mangadopi biar ni roha sada siani imana swadong dadana na manguduti permergaon hajol maon alai di bagasan na asik pe buru tardok meragab no si habiaran ni hita jolma isara mai hapogoson hamusena akka parsikolaan parkarejoon ngatam mak sarjana alai dang do pedapo karejo apalagi sonare di masa kopi 10 siaon di masa pandemion gudang dohala na di PHK dang dapotak karejo, dang dapotan akka pacarian. Amusena, gudang parbueni hauma manang akka naniula. Adong akka masa parporangan, masa mesti parsahiton, macam gudang na akka parsahiton, akka na muncul, akka na joloi so ya binotok kasahit songoni. Nah, biar namar lobi-lobi, boy do mabahit jolma gabe mago pakirimon. Stres jala gabe marsahit. Molo sian hajol maon hita marnida nama saon budu tardok persoalan harga diri dina humaliang. Ijo do hala disi merasa kecil. Dada holan artanai naikon pasahatonna tu hatobanna Eliezer. Alai dau margasyani dang boy si Abraham merdak danak. Boy ma gabe asing pakatahonon ni
akka na humaliang. Saya natulus do baga-baga ni debata, naong ni pada tonon na tu akka na makahulongi rohana. Diramoti jala di parmudu-mudu debata do akka na porsea di ibana, jala di lehot do tu ibana, hobar tu uas ni rohana na halak na porseai. Molo jujur hitanuaing, di parmulut taon, ra nunga seri kita ganggu, maka porseai di bata. Buasa boy ganggu hita. Hado hang mamang ganggu, molo martangiang, si pata ngapina jojor-jojor tangiangon. Alay pinaima, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, dangadong jawaban. Saya nirip puma nabuado noaing di dia do debata. Karena dong do songoni lagu lulu lulu doro haki di dia do debataki. Si patanin nabuha ganggu rohana. Puasa, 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 puasa. Alalo jodoh pe di bagasan ngulut tahun go rohana biar. Mabiar taringot tu si panganon. Mabiar taringot tu sinuman, pahean, barabiton, taringot tu akka persahiton. Aduh pena, pari anak konon. Taringot tu si ulao, dolan nasing. Aku ni biar ni rohat tai, gabe madabu mahita. Tu biar na meragukan kuasa ni Tuhan. HP jojot setiap hari Minggu tadokon. Hodo pargogo na suatu dosan. Hodo debatakku parmonang. Alay moloro akka parukilon manang sitaonon. Manakana masa. Biar meragukan kuasa ni Tuhan Jehovah. Hita meragukan kemampuan ni debata mengurupi ngolutta sian nasa hamauloni. Saya natulus do bainon na dihita. Taingok ma padan na rubi. Dohot padan na baru. Di sada Bibel na marsihohot inon. Marisihonon. Nah. Marsihohot disot padan na rubi do padan na baru. Ima na marisihon hata di debata. Di sima patuduhonon di bata badan na tuhita. Na porsea jala na tadik konon ni debata hita. Asal ma porsea hita paimaho padan nai. Dingot tamu tehe di buku deta nomor 766 medok na padan nauli. Tadeho jeda. Tadeho asa taingo muse asa hot tita. Se. Padan nauli hodak lupa hon. Dapola mabiar au di ngoluki nape holodong jalan si boluson rodo hati urot siang langit di ho duk songbu kalupahon au deman dongkihon au deman mondihon ho duk songbu kalupahon au demar kukuihon bos marong porsea di bagasa Yesus Kristus tarpatuduhom maha porsea otta marhite naolo hita mangukap rohatta
di hatani debata. Jadi amang akainang do sudia mo kadongan. Tong mata tiyo pon hatan itu hataon, bibel taon. Una kasipasipat di muka tiap hari. Di heber 10 sadai di dokon. Alai anggo hapor siaoni pos ni roha doi di akasi hirimon. Jala pamotoan nato tu taringo tu naso ni ida. Ido dison porsea ya. Hapor siaoni pos ni roha doi di akasi hirimon. Jadi muladok si hirimot tatu di bata ikopos dorohata. Didok musti di Galatia tolo ya sia. Bidu tolo ya sia. Ope akana sian hapor siaoni ido di pasu-pasu rakdo si Abraham porseai. Si Abraham na porseai. Jadi ini dikatakan saya berikan ya bahasa Indonesianya ini. Jadi mereka yang hidup dari iman, merekalah yang diberkati bersama-sama dengan Abraham yang beriman itu. Di Evangelium ni si Lukas, bidu pasal lalu ayat walu di dok muse. Hudok ma dihamu, magira ma pitoran nana sida. Alai, tagamo jupang anak ni jolmai ma hapor seyao di tanah od di haroronai. Anong lagu ni di bahasa Indonesia? Didok songonon, ketika Tuhan datang, Tuhan Yesus datang kedua kalinya, adakah iman di bumi ini? Rode bata, gabe lebu-lebu, manaluhon rohabiar. Di papos de bata rohani si Abraham, marhite nama nogion ibana, marnida jala mamilangi torop ni bitang madok songonima torop ni pinoparmo. Sian nama saon, boto otama pabua debata silehon pos ni rohado debata tai. Narade gabilo bulupu diganup jolma namar pos ni roha tu debata. Alani ganup na porsea ikodo degan parsaorana do debata asa rade debata mangaleho dirina gabe lobu dingoluta. Amin. Mare dehita sian edeta buku ede nomor 420 lalu. Hona loja, hona sora, pos roham di debata, dina haji, dina borat, di papita doroham, unang ganggu rohamuna di padoni debata pasal tona vagabat
doho aleama. Asa makirim kami di saluhut angka pasu-pasumi. Oh manatoktok mangalehon hampor siaon ingolu nabion ale Tuhan. Maulia tema amang merdeka pasar. Oh ria maralala maya sekanara la bala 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 bala. Oh rabaka baralala la bala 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 bala. Mulia tema le Tuhan. Leo magogo don hampor siaon natogu. Yang kahuriam melentung adong Tuhan akan aganggu diaka naposok manangan kahuriam akan atinobusmi di angkatan yang nasida nasodope di calon nasida porsiado hami aliamang hodo natoktong nama masu-masu natoktong mangalehon akan nariko di ngolunamion asa tok kami porsea diaka pada narobi do pada naik baru imahatam nang niaure homo tungolu nami ale Tuhan gabe sulu-sulu di dalam namion ale Tuhan alani pergogo imahami asa gabe jolma na tong makaporseai akka sude nang pinasahatmu marhite-hite bibel nang hujalo hami akka pasu-pasu ale Tuhan. Sonari martangi yang mahami tubang sonamion lehong madamem tubang sonamion ale Tuhan jala urupi maaka panggonggomi pemerintah nami nadong di bang sonamion mulai sian presiden wakil presiden sude anggota kabinet Indonesia Maju rodi sude na adong dilihat Indonesia on asa toktong nasi dale Tuhan mangulaon akaulaon na di bagasan biar mina jahuba pasu-pasu ma bangso Indonesia asa boy hami malua sian akka kesulitan ekonomi ale Tuhan tarlubobi ma dina menangani COVID-10 siaon ho mana toktong mangaliang gogo di akka para medis di akka petugas porsiado hami ale Tuhan di ngolu namion nah hodo toktong nagabi raja nagabi toktong ale Tuhan akka sakamu mana tulus di ngolu namion ko mana toktong nama masu-masu akka uluan ni huriam di gereja namion ima anami amanai pendeta Dr. Insinyur Niko Nyoto Harjo nadong di Jakarta dot 4 wakil gembala pembina nami ima manai pendeta Bambang Jonan dot gembala sidang nami di GBI keluarga besar Medan Plaza amanami pendeta Daniel Edi Prajitno do sudah keluarga nasida le Tuhan pada ma permarahan do akka persahiton leho gogunai baru jala toktong maho mangurasi hotot gini ale Tuhan urasi mana sida dina manguduhon huriam pasu-pasu ma akka huriam Tuhan na toktong di bagasan lasni roha mangaleon pilihan nasida tuho pasu-pasu ma ale Tuhan saluhut panggul miton ngolu nasida asalam manada nasida di akka asinurham dohot pasu-pasu ho manamo sumaso akka perkarejuan nasida akka yana konami na tong dope di bagasan persikolan Tuhan ho manamang leo bisuk ho manamang leo hapistaran asa toktong nasida boy menyelesaikan saluhutna akka pembelajaran nakpe sonari halaki marsikola sejabu nungasi pulbe per minggu nami Tuhan di tikion asima roham di hami leho ma pasu-pasumi Tuhami ganuk mar sada-sada alani aliamang perdenggam basa pasu-pasu ma huriam hamu aka amanami inanami nungasiduk per minggot pasonari alani i jongjong mahita tabuka matangata tajalo ma pasu-pasu siat tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di depakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homa damena Tuhan asini roha ni Tuhan Jehovah dot holong setia nasihat Tuhan Yesus Kristus dohot perseoran itu diperbaiki
Iman nama dongani hamu. Mulai hari saradion sahat rodi saleleng nilelengna. Amen. Taitehon amen. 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 Shalom. Horas Marita Saluna. Selamat hari Minggu.